Halo abang-abang, mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Itu kan ada motor lu, gade aja dulu. Mata lu, ntar gue susah kalau kemana-mana. Lagian itu kan motor boleh dibeliin abang ipar gue. Kalau ketahuan, mampus gue, dipecat jadi adik ipar. Gua kan cuma usul, kalau kagak mau, ya udah, kagak mengapa. Kali aja abis ini JP, bisa balik lagi kan modal. Lebih baik usaha, Sul, dibanding kagak usaha sama sekali. Ya udah, ayo cepetan. Bang, teman gue mau gade motor nih. Motor bodong bukan ini? Lah bukan, ini motor teman saya Samsul, bukan bodong. Maksud gua, ini motor surat-suratnya lengkap kagak? Lengkap bang, motor beneran ini mah. Lu mau gade berapa? Berapa Sul? 5 juta aja Pul. Oke, 6 juta bang. Kata temen lu 5 juta. Gimana sih lu Pul? Sejutanya buat gua, uang calo. Masih kaku aja lu bang. Oke, tapi kalau sebulan kagak ditebus, angus ini motor ya. Soalnya banyak yang gade doang, tapi kagak ditebus-tebus. Bangkrut gua lama-lama. Aman itu mah. Yaudah, gua ambilin dulu duitnya ya. Lu yakin kagak Pul? Kalau nggak ketebus, bisa angus motor gua ini. Yakin lah, masa yakin doang. Udah, intinya yakin. Samsul kemana, Ti? Kemarin sih ngomongnya mau setor duit ke bank. Bang Samsulnya belum pulang ini dari kemarin. Mulai curiga gua. Kok lu kagak ngikut? Nggak boleh bang, katanya takut wati hitam kena matahari. Samsul kalau malam sering main HP sendirian nggak di depan rumah? Sering bang, sekalian ngopi. Terus HP-nya miring apa lempeng? Lempeng bang. Mencurigakan sekali tuh. Fokus banget nggak? Fokus bang. Kadang-kadang Wati panggil dia ngedenger. Kagak salah lagi nih mah. Ya udah, gue tungguin di sini sampai Samsul pulang. Gue mau tatar dia. Kalau dia macem-macem, gue pulangin ke rumah orang tuanya. Iya bang. Aduh, Bang Samsul kemana ya? Aduh, bagaimana nih Pul? Gimana apanya? Saldonya habis, kagak balik modal ini. Ya udah nikmatin aja Sul. Namanya juga usaha, berarti harus lebih keras lagi usaha lu. Salah lu keras, motor udah kegade, duit setoran udah habis. Mampus ini gua pulang-pulang. Ya udah terjadi mah, jangan disesali Sul. Penyesalan emang selalu datang belakangan. Kalau datangnya duluan mah, namanya pendaftaran. Kek. Nyesel banget gua ngikutin saran lu. Gua kan udah bilang, saran gua boleh dipakai, boleh kagak. Kan lu sendiri yang mau. Gua sih kagak maksa. Udah jangan dibahas lagi. Terus gua bagaimana ini? Biar kagak kena omelan bini gua sama abang ipar gua. Gua sih ada ide. Udah gua praktekin juga, terus berhasil. Lu mau pakai ide gua kagak? Ide apaan, Pul? Jadi lu pura-pura dibegal, terus duit sama motor lu diambil begal. Lu yakin bakalan berhasil? Gua sih udah coba 2 kali ke bini gua, terus berhasil. Ya udah, boleh dah. Tapi bagaimana caranya? Lu gua tonjokin dulu, biar ada bukti. Biar bini lu percaya kalau lu habis dibegal. Ntar lu pura-pura lemes dah. Pasti langsung percaya bini lu. Buset dah, kagak ada cara lain apa? Yang kagak pakai ditonjok. Semua cara udah gua coba, tapi cara ini doang yang paling ampuh. Dah. Ya udah dah, tapi jangan sakit-sakit ya. Kagak lah, paling cuma biru doang. Kok kagak? Ya udah yuk, cepetan pukul. Wadaw. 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 Lama amat Samsul. Emang dia sering kagak pulang, Ti? Iya bang, kadang 2 hari nggak pulang. Udah fix, kagak salah lagi nih mah. Ti, tolong Ti, tolong. Wah, itu suara Bang Samsul. Ayo kita lihat. Ya ampun, Bang Samsul. Abang kenapa, Bang? Abang dibegal, Ti. Bang, ini beneran Samsul dibegal. Iya bener Bang. Untung ada saya yang nolongin. Kalau kagak ada saya mah, udah inilahi wa inilahi rojiun, Samsul. Waduh, harus lapor polisi nih. Jangan Bang, jangan. Lah, kok jangan? Kalau lapor polisi jadi ribet urusannya. Mending ikhlasin aja udah. Mungkin bukan rezeki. Emang begalnya berapa orang, Bang? Ada 5 orang Bang. Bawa pedang semua. Untung saya lama di Banten. Ngapain lu di Banten? Lomba makan kerupuk. Ya belajar ilmu kebal lah. Aduh. Buset dah, nggak bisa dicubit Bang. Katanya punya ilmu kebal loh. Kalau sama sajam, saya baru kebal. Kalau dicubit mah sakit Bang. Goro berarti lo. Bener Bang, ada ono sertifikatnya di rumah. Yaudah ya, saya balik dulu. Makasih ya Bang, udah nolongin Bang Samsul. Iya sama-sama Ti, gue balik ya. Yaudah Samsul kita bawa ke rumah sakit Ti. Takutnya ada penyakit dalam lagi. Iya Bang. Dah, mencurigakan sekali tuh orang. Lu kagak curiga apa? Curiga ngapa, Ing? Masa mau lapor polisi India kagak boleh? Ini kan kejahatan. Lu kan tahu, Ing, kalau lapor polisi India kudu pakai pelicin. Kalau kagak ada pelicinnya, seret, Ing. Iya juga sih. Tapi di hati gue yang paling dalam, gue tetap agak percaya, Uk. Udah, besok kalau Samsul udah sehat, kita wawancara dia. Biar gue yang nanya, Uk, ntar. Kalau soal penjudi mah, gue ahlinya. Kagak bakal bisa pura-pura dia kalau sama gue. Ayo dah, kita balik.